Seo é árán. Jev líon tar éis do tsefií an Úcráin an toras fada a dhéanú go Éirinn, tá daoine ága ón tír ag genú dhearracht mhór le sacrú isteach an seo is scoil tholam ceile an tola. Is mise Xenia. Is mise an fisa. Tá cardic nua agam. Tá cardic nua agam freisin. Agus tá siad ag genú gathhearracht leis an gaeilge ólam. Is manam scoil, is manam má rang. Is málam má scoil, is málam má muinterí. Bhí éon chun éagain lug, tá trúr mí go dtí meán scoil Jim siad an nora agus tá 8 rain faoi láir agus tá burt chalín an fís agus senne an mórangsa rang sé cama rá gur chalíní álaniad. Tá siad an tiltnach a bheith fólam agus bheith chur leis agus tá siad churán íireachtasteach agus tá siad bain taine bheits agus dói go bin an stoi ó hih éon tean gólam nar tá tú catistechan agus go gúir tálam sin an cinál mó haibrisár ach bin stíntaach sa rang. Мені подобається школа та мені подобається Ірландія. Мне нравится эта школа, она очень хорошая, и у меня тут есть много друзей.